Zamidar, Mevlevi Siracuddin Ahmet tarafından hayata dair sorunları devlete ulaştırmak amacıyla 1903'te Lahor'da kuruldu. 1903'ten başlayıp onun hayatının sonuna kadar bu gazete Karmabad şehrinde basılmaya devam etti. Onun hayatı sona erdiğinde Mevlana Zafer Ali Khan Hyderabad Dakkan şehrindeydi. Mevlana babanın son zamanlarında ona bakmak için Karmabad'a gelmişti. Babası ölmeden önce Mevlana Zafer Ali'ye "Al benim görevlerimi de sen yönet artık. Ben sana kendimden daha fazla güveniyorum" diyerek son dileğini belirtti. Bu aslında oğluna gazetedeki yönetimi devretme arzusuydu. Bir defasında "Siz 4 kardeşsiniz ve zamidar ise 5. kardeşiniz gibi düşünün. Ona iyi bakın" demişti. 9 Kasım 1909'da Mevlevi Siracuddin vefat etti ve sonrasında Mevlana Zafer Ali Khan zamidarı yönetmeye başladı. Ve Mevlana'nın baş yazar olduğu ilk sayı 1910'da Karmabad'da yayınlandı. Onun yakın sınıf arkadaşları Aligarh Üniversitesi'nden Babae Urdu olarak bilinen Mevlevi Abdülhak ve Alama İkbal idi. Onlar ve diğer arkadaşları zamidarı Lahor'a getirmesini önerdi. Ve sonunda 1911'de Mevlana Zafer Ali Khan zamidarı Lahor'a getirdi. Ve Taksali kapısına yakın bir yerde gazetenin ofisini açtı. O zamanlarda Urdu dilinde gazetecilik haftalık dergilerden fazlası değildi. Mevlana Zafer Ali Han ise günlük gazeteler çıkarttı. O dönemde gazetecilik dünyasında Mevlana Abulkalam Azad ve Mevlana Muhammed Ali Cahar önemli şahsiyetlerdendi. Mevlana Abulkalam Azad'ın muhatapları okumuş ve alim insanlardı. Mevlana Muhammed Ali Cahar'ın muhatapları ise Hamdard ve Komrat idi. Komrat İngilizce bir gazeteydi ve o kadar popülerdi ki İngilizler tatile giderken arkadaşları için Komrad'ı hediye olarak götürüyorlardı. Bu sıralarda da Mevlana Zafer Ali Han Urdu gazetecilik dünyasına adım attı. Mevlana'dan önce gazetecilik sadece önemli insanların ilgisinde olan bir şeydi. Sadece birkaç okumuş insan gazete okurdu. Onun en büyük başarısı ise gazeteyi elit tabakadan çıkarıp genel halka sunmasıydı. Sarhat elinin insanları bir ana verip gazeteyi satın alırlardı ve bir ana daha verip onu dinlerlerdi. Ve hatta Zamindar gazetesi bir şehre geldiğinde oradaki onlarca kişi onu okurdu. Ve o zamanlardaki gazetecilik İngiliz tarzıyla yürütülüyordu. Mevlana Urdu dilini makaleyi tanıttı. Çünkü kendisi her iki dile de hakimdi. Zamindar Balkan Savaşı'nda yazar olarak hizmet veren ilk gazeteydi. Zamindar aynı zamanda Hint alt kıtasında Müslüman gazeteciliğinde bizim özgürlük hareketimiz için önem taşımaktadır. Ve şunu diyebiliriz ki bizim gazetecilik tarihimizde büyük bir yer kaplamaktadır.
11 Kasım 1918'de Birinci Dünya Savaşı sona erdi. Yıllardır çatışmalarla karşılaşan dünya barışa odaklanmaya başladı. Temsilciler 1919'da Paris'teki Aynalar Salonu'nda Milletler Cemiyeti'nin kurulması için toplandı. Ama bu barıştan ziyade bir başka dünya savaşına sebep olacak daha fazla anlaşmazlığa sebebiyet verdi. 31 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması ile Osmanlı'nın 1. Dünya Savaşı'ndaki varlığına son verildi. Bir zamanlardaki koskoca bir imparatorluğun sonu ve onun toprakları, özellikle kutsal toprakların geleceği bir soru işareti oluşturdu. Müşterek sınırların taksimi, Müslümanların ortak bir amaç için birleşerek İngiliz sömürgesi altındaki Hint alt kıtasında hilafet hareketinin fitilini ateşledi. Bu kargaşada Moğlana Zafer Ali Han kendi gazetesi aracılığıyla bu hareketin temsilcisi oldu. Zamindar sadece haberleri bildirmekle kalmadı. Aynı zamanda hilafet hareketine destek vererek zor zamanlarda Müslümanların ortak sesini bir seslenişe dönüştürmekte büyük bir rol oynadı. Hilafet hareketiyle Türk kardeşlerimiz için Hindistan'da bağış toplandı ve Türkiye'ye gönderildi. Zamindar bir hareketti, bir mesajdı, bir cihattı. Hilafet hareketi siyaseti aşıp toplumsal bir düşünce şeklini aldı. İlk defa sıradan insanlar ve elit tabakadan insanlar siyasi bir amaçla beraber hareket ediyordu. Bu hareketin halka nasıl indiğinin bir göstergesiydi. Bu hareket Hindistan Müslümanları için İslam'ın gücünün bir örneği oldu. Sınırları aşarak ümmet kavramını aydınlattı ve bunu dini ve siyasi bir maksada bağladı. 1920'ler başladığında hilafet hareketi gittikçe daha fazla zorlukla karşılaştı. Türkiye'de değişen siyasi durum, Mustafa Kemal Atatürk'ün yükselişi ve hilafetin tamamen bitişi, hilafet hareketinin gerilemesine sebep oldu. Yine de onun Hindistan'ın özgürlük hareketine olan etkileri silinmemişti. Zamindar, Maulana Zafer Ali Han'ın önderliği altında kamuoyu hareketi gerçekleştirme konusunda önemli bir rol oynadı. Onun bu güçlü yazıları, elitlerin korktukları şeyleri sıradan insanların evlerine kadar götürdü. Maulana Zafer Ali Han ve onun gazetesi Zamindar bizim özgürlük hareketimizde öyle bir rol oynadı ki öylesini başka kimse yapamadı. Hint alt kıtasında bu kadar hapiste yatan başka başyazar yoktur. Bu kadar gazete sigortası kaybeden, kısıtlamalarla karşı karşıya gelen başka başyazar yoktur. Kendisi daha çocukluktan nasibinde esaretin, anne baba acısının, kalpte yanan bir acının olduğunu söyledi. Zamindar bütün Hint alt kıtada okunan bir gazeteydi. En fazla o basılıyordu ve bütün Hindistan'ın sesi olmuştu. Sonrasında tüm Müslümanların da sesi oldu. Maulana Zafer Ali Han hilafet hareketine dahil oldu ve Müslüm Lig'in temellerini atanlardan biriydi. O sonrasında sürekli olarak hilafet hareketine ve Pakistan hareketine bağlı kaldı. Zamindar bu kavmin temsilciliğini yapmaya devam etti.
Hilafet hareketinin yarattığı heyecan ve zamindarın yarattığı coşku Hindistan'ın özgürlük mücadelesinde önemli bir rol oynadı. Bu hareketler tarihe yön vererek bir milletin doğuşunun temellerini attı. Zamindar o zamanlar tüm halkın anladığı tek gazeteydi. Bu sayede Hindistan Müslümanları ve Pakistan'ın refahı için büyük bir katkı sağlandı. Bugün arkamıza dönüp baktığımızda hilafet hareketi ve zamindarın mirası tarih sahnesinde şanlı bir şekilde görülüyor. Bu milli irade, yazının gücü, ulus ve kimliğin şekillendirilmesindeki hareketlendirici rolün bir kanıtıdır. Hilafet hareketi bitti ama onun mirası baki kaldı. Bu, Hindistan'ın özgürlük çabasına önemli bir katkıda bulunan ve gelecekteki siyasi tartışmaları şekillendiren samimi inancın ve siyasi faaliyetin yükseldiği zamanların mihenk taşı görevini görüyor. Peki sizin eviniz zamindarın ofisin üst katta mıydı? Evet, üst kattaki odalarda biz yaşıyorduk ve alttaki matbaa orada mıydı? Ofislerde çalışmalar yapılırdı. Hayır, orada değildi. O Yeni Yanarkali'nin civarında olan Urdu Bazar'ın bir sokağındaydı. Peki size bir şey soracağım. Zamindarın matbaasına devlet el koydu. Evet. Sonrasında siz matbaa ve kırtasiye şefiydiniz. Evet. Daha sonra da o matbaa bir daha gördünüz mü? Evet. Tabii ki gördüm. Ve bir defa form matbaasına gönderildim. Formları orada basılırdı. Bu merkezi hapishanedeydi. Her gün mahkumlar da gelip çalışıyorlardı. Aslında onlara bir eğitim vermek amacıyla bu matbaa kurulmuştu. Ve zamindarın el konulan basın orada kullanılıyordu ve çalışıyordu. Peki siz hiç bunların değerli olduğunu ve korunması gerektiğini düşünmediniz mi? Hayır ama aklıma bu geldi. Bunlar bizimdi ve devlet el koyup kullanıyor, bize geri vermiyor. Sen aslında zamindarın baskılarına el koymuyorsun. Hakikatte sen Muhammed'in nişanına el koyuyorsun. Zemindar gazetesinin şöhreti o kadar büyüdü ki bugünlerde internet dünyasında bile onun kadar ünlü olunamaz. İnsanlar sabırsızca onu bekler, okur, ondan yararlanır, onda dayanak bulur ve kendilerine çekidüzen verirlerdi. Zemindar onlara ilerleme için yol gösterirdi. Zemin bir harekat idi, bir misyondu ve Maulana Zafer Ali Han onu gazetesiyle sürdürdü. Bugün değişen anlatı ve dijital medya dünyasında seyahat ederken zamindarın hikayesi toplumları zorlayan, birleştiren ve değiştiren kelimelerin bitmek bilmeyen gücünü bize hatırlatıyor. ...1950'lerde Pencap'ta isyanlar çıktığında ve Maulana Akdar Ali Han yargılanmak zorunda kaldığında Zamindar en çok etkilenen gazete oldu. Öyle ki 1957 yılında bu gazete tamamen kapatıldı. Zamindar ofisinin olduğu yoldan her geçtiğimde bir hüzün kaplıyor içimi. O kadar büyük bir kurumdu ki hayatın bir parçasıydı. İnsanlar gelip gidiyor ve ölüyordu. Ama kurumlar sağlam kalmalıydı. Batı dünyasına baktığımızda çeşitli kurumların hala çalıştığını ve bununla gurur duyduklarını görüyoruz. Zamindar da böyleydi ve mevcudiyetini koruyan Maulana'nın oturduğu, düzenleme yaptığı, ofisinin bulunduğu, arkadaşlarının oturduğu bina hala orada. Normal insanlar o binanın ne olduğunu bilmiyor. Bina satıldı ve halen önünde Zamindar yazıyor. Ama sanırım otel de eklemişler.
Bu benim fikrim ve ben isterim ki bu belgesel film aracılığıyla insanlara ve devlete bu mesaj ulaşsın ki yeniden bu gazete hayata dönsün ve aynı binada olsun ki tarihimizdeki yerini korumaya devam edebilsin. अल्लाह का जो दम भरता है वो गिरने पर भी उभरता है। अल्लाह का जो दम भरता है वो गिरने पर भी उभरता है। जब आदमी हिम्मत करता है हर बिगड़ा काम संवरता है। जब आदमी हिम्मत करता है हर बिगड़ा काम संवरता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। इस नूर का दाग जिगर में है जो सूरज में न कमर में है। इस नूर का दाग जिगर में है जो सूरज में न कमर में है। जो सूरज में न कमर में है, जो सूरज में न कमर में है। ये आग लगी तेरे घर में है, किस सोच में है किस डर में है।